Terus ada apa ya? Wa ta'ala lan mohon sapa wa ta'ala amatun perkara iki gunakan padha nglakoni syirik sapa ngakeh. Apa semoga al isyraqihim saking perilaku sirike wong musyrikin. Wa rabbuka de pangeran sira Muhammad ya alamu pirsa sapa rabbuka mak perkara tukino kang nyimpen apa subuh muga dadane pira-pira wong kafir. Siru tegese kang rahasia ana apa kulubu matine wong kafir ngrahasiakno menal kufri saking kekafiran wa wirihi lan liyane kekafiran. Wa malan perkara yununa kang etokno sapa kufar bi alsinatim lan lesan-lesane kufar bidalika utawa mindalika saking mengkono-mengkono kekafiran. Wa huwa utawi sa'ni wa huwa utawi dat sing ape ditunjuk utawa dat sing ape diceritakno sing duwe sifat gak terkalahkan ku Allah. Allah itu sapa la ilaha ora ana zat sing wajib disembah utawa kang wujud hakikat illahu kecuali Allah. Allah itu zat sing ora ana wujud hakikat kecuali Allah piyambak. Lalu kedue Allah taala alhamdulillah berhak dipuji utawi pantes dipuji sing paling layak dipuji fitula ing dalem kawitan, maknanya kawitan ay dunya tegese dunya wal akhirati lan ing dalam akhirat ay jannati tegese ing dalam swarga. Walahu lan iku kedue Allah sarasan al hukmu tawi sing duwe keputusan air kodok tegese kodok keputusan an-nafi itu kang mesti terjadi fi kulli shay'in ing dalam saben-saben perkara. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan turja'una den balekna sira kabeh binusyuri tegese kelawan bali atau tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad di ahli Makkah tamare penduduk Mekah zaman iku aro aitum. Nyeritakno sira kabeh manane akhiruni mbok yo mikira sira kabeh ning ingsun, to ngekeki kabar sira kabeh ning ingsun. Coba logikano, misale ngene iki Allah. Diparing lamun gawe sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh alaila ibu.
digawe sarmadan ing berkelanjutan atau abadi. Daiman tegese digawe abadi ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Andekan Allah niku gawe bengi terus menerus man utawi sapa ilahun kang yaiku kang dadi pangeran ruwah kang saliyane Allah dijamikum umpama lawan pensangkaan sira kabeh. Umpama Allah nggih bengi terus menerus sapa pangeran liyane Allah umpama ana yakti kang iso nekakno sapa ilah sing ruwah kum ing sira kabeh. Diaen kelawan padang nahar yang dikse kelan padang. Tatubuna kang golek sira kabeh ing dalam nahar al-ma'isyata ing ekonomi utawa pengupo jiwa. Afala tasmauna ana orang rungu sira kabeh dari ing kono-kono ikilah. Parilan gitu, fardal masalah niku, pengantian masalah iku umpama Allah gawe bengi terus menerus. Kowe ora paham sima atafahumen kelawan krungu kang memahami to sama atafahumen sami. Fatar jiwa namung kok iso mencabut sira kabeh, tobat sira kabeh, anil isyraki saking nglakoni syirik. Kalau ngucap sira Muhammad aku maring penduduk Mekah zaman iku aro itu. Ana ta ora mikir sira kabeh utawa mikira sira kabeh insya Allah umpama digawe sapa Allah anikum ngatasi sira kabeh annahara ing dina digawe sarmadan ing terus menerus ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Maniku sapa ilahun kang utawi umpama pangeran duwe ruwa kang saliyane Allah bisa mikum kelawan penyangkaan sira kabeh. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin lan bengi taskunu nakang meneng sira kabeh manane tastariku nakang tenang sira kabeh fi ing dalem lair minat ta'abi sangking ngrasa letih ngrasa kesel apala tusiruna nata ora angen-angen sira kabeh ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang te sira kabeh iku ali ing atas rupane minal khoto'i saking salah fil isyraki ing dalem nglakoni syirik fatar jiuna mongko bali sira kabeh anu saking perilaku isyrak utawa anu saking nglakoni isyrak wa mir rahmatihi lan iku setengah saking rahmate Allah taala ja'ala utawi yen gawe sapa taala anja'ala lakum wedi sira kabeh alelan bumi wan nahar lan ing dina ditas kuno supaya tenang sira kabeh utawa nglakoni ketenangan istirahat sira kabeh fi ing dalem lail ay fi lail sing dalem bumi walita betahulan supaya golek sira kabeh min fadlihi sanging anugerah Allah fi nahar ing dalem wektu rina bil kasbi misale kelan kerja wala alakum lan menawa sira kabeh utawa supaya sira kabeh kutasykuruna iku nglakoni syukur sira kabeh nyukuri anikmata ing nikmat fi ma ing dalem nikmatil laili lan nahar fi ma ay fi laili wan nahar. Jadi kalau terangno riyen jing men apa teng akhirat ya. Teng akhirat niku kemungkinan itu banyak. Ada fasenya ya, ada beberapa tahapan. Ada tahapan kita ini masih bisa bohong ning pangeran. Terus ada tahapan nggak bisa bohong. Terus ada tahapan kita lisan nggak bisa ngomong, sing ngomong niku ado utawi anggota. Ini masalah-masalah sing dadi perhatian Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngendikan ada seorang penanya tanya beliau, ya Ibnu Abbasin, saya ini baca Quran banyak min awali hatta akhirihi. Dan sebagian yang saya baca itu wajadtu fihi al-ikhtilafah. Di situ banyak pertentangan. Misalnya ada ayat fahum layatasa'alun bahwa nanti di mahsyar atau di kiamat mereka sudah tidak saling tanya. Tapi ada ayat misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Coba mereka hentikan karena mereka mau ditanya. Terus ada ayat-ayat yang mereka itu sudah sama sekali tidak bisa jawab. Misalnya ayat al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tapi kata ayat nomor ini wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana wa alladhi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Niki rumono tenan.
Jadi manusa niku bodoni niku digawa mulai teng dunya nganti teng akhirat itu pangeran tak karepe dibodoni. Mulane ketika mereka dituduh atau ditanyakan apakah kamu syirik, mereka masih jawab wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Demi Tuhan kita ini tidak melakukan syirik. Rumah tenan, mungkin ketemu jawabannya. Tapi kadang-kadang mereka itu terus gak bisa bohong. Gini ku sing disebut la yatakallamuna illa man adzina lahur rahmanu wa qala nahu shawaba. Terus ada saat-saat mereka itu sama sekali lisannya tidak bisa ngomong. Jadi disebut al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Terus kata Ibnu Abbas, la yahtarifu alikal Quran. Quran itu jangan menjadikan kamu anggap khilaf. Tiga-tiganya itu terjadi dalam waktu yang berbeda. Terus ini penting kangge peneliti tafsir bahwa setiap ayat yang berbeda itu pasti tahapan-tahapannya berbeda dan konteks-konteksnya juga berbeda. Terus perbedaan itu bisa menjadi hukum yang digeneralisir, yang bisa massal, bisa menjadi hukum yang waqiatil hal hanya dalam konteks itu. Pun pokoke rumono wae nganti kowe paham. Nek ketemu pangeran ben langsung swarga. Ini mboten guyon, Bro. Misalnya begini. Ada ayat misalnya di surat Taubat, surat sing jelas akhir. Artinya kalau akhir itu dalam ilmu Quran dijamin tidak mansukh, bahwa ayat ini berlaku, tidak dinasakh. Ada ayat wa in ahadum minal musyrikin astajaroka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Jika ada orang kafir ingin belajar Quran dengan kamu, ya gak apa-apa ajari Quran sampai mereka mendengar kalam Allah. Kalau mereka siap belajar kalam Allah dan mau ngaji sama kamu, ya gak apa-apa, dijak ngaji. Tapi aja kan nafsiri Quran, paham ya, mau ngaji dong. Summa ablihu makmanah, dan harus kamu jamin keamanannya. Oke, itu juga konteks. Ada konteks yang demikian. Tapi para ekstremis yang diapalo kan mau ayat, pokoknya nak ketemu kafir faktul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khuduhum wa suruhum wa qudu lahum ulama. Pokoknya kalau ketemu orang musyrik itu bunuhlah mereka, kepunglah mereka, didik di mana saja mereka berada. Ngono jenenge wa qudu lahum ulama. Itu juga ada konteks yang seperti itu, tapi ada konteks wa in ahadum minal musyrikin astajaroka ya fa'jir. Terus ada konteks lagi, misalnya zaman awal Islam, nak kita beda akidah, beda agama, ya lakum dinukum waliyadin. Kamu ya agama kamu, waliya lan kedua insun dini utai agama insun. Kamu jangan ngira bahwa tiga ayat ini beda-beda. Ya seperti itu, ada konteksnya, ada muqtadul hal. Ada muqtadul hal. Nah kemudian yang menjadi penelitian para mufassir itu satu, apakah setiap kejadian itu bisa digeneralisir atau waqiatul hal, memang kejadiannya saat itu ya seperti itu, tapi tidak menjadi hukum yang bisa menjadi makis aleh, menjadi general untuk yang lain, menjadi kias. Misalnya begini, buat ini ben wong sing sok tafsir ngertos, narang alim merasa kecangkeman, narang alim merasa kecangkeman. Misalnya Nabi di hadis sahih ngendikan ada lelaki, sebagian riwayat itu perempuan, dia itu lonte wong nakal. Bareng dia merasa kehausan terus ketemu asu ning dalan. Asune melet-melet terus pokoke ditafsiri ku kehausan terus dia nyemplung ning kali ning ngene apa sumur teng Arab, Pak. Angel sumur. Dasar wong rapi yai nganggo sepatu boot ngoten terus mek banyu dicopot. Nopo sepatunya dicokot terus dia munggah, ngeranggeh munggah. Walhasil sukses mengambil nopo akhirnya perjuangan tenang. Bareng diombekno asune terus Allah matur nuwun mergo hambane sing rupane asu niku diombeni lonte wae. Terus di sepuro dosane zina. Kamu ndak bisa mengkiaskan nak ngono lonte kudu di asu 10. Mergo ngombeni asu sitok wae di sepuro apa meneh nak 10. Ki geblek kan.
Iku waqiatul hal. Wong iku ngalami kejadian ngono, tapi ora iso mbok kiasno. Terus kok kowe bar ngaji, asus itu aku semua sakit sepura pengiran. Kulo gadah sedoso. Ora iso. Mergo nak sitok mari di sepura nak sedoso. Luwe. Mestine nak kaapian iku nak sitok apik, loro luwe apik, telu mesti apik. Tapi dari Imam Ghazali, yo nak kaapian iku contone ngono. Nak contone obat. Overdosis, urip tamati. Lah jangan-jangan di setiap hukum sing diutarakno Quran utawi Kanjeng Nabi itu tidak semuanya bisa dikiaskan karena itu waqiatul hal. Memang saat itu ada kejadian seperti itu dan Nabi komentari seperti itu, tapi tidak berlaku untuk umum. Nah berlaku untuk umum terus sampai ngeten. Semua riwayat itu asul, buatan kucing. Ya boten pitik. Terus kowe ra iso ngiasno ngrumat asu, iku mau dobeni tok. Padahal asu tak tukokno makanan sing ning toko. Wah, tambah di sepuro dosa. Ora iso kene. Amalane iki. Wong nak ra bakat ulama, ora usah kecangkeman. Mergo mengkaji Quran hadis yo angel tenan. Nggih angel tenan. Sing ra kangelan yo mubalek, pelang-pelang sak karepe dhewe, menyerapati mikir. Nak fatwa ini sering kula kritik. Nak pidatone kula seneng menjen lucu ya, tapi nak fatwane ini kula kritik. Mergo beda. Tradisinya ulama dengan khutbah atau dengan ya pokoknya dengan khutbah itu beda. Kalau ulama itu setiap hukum sing diutarakno apa niku disambung kaya hukum eksak, kaya hukum matematika. Misalnya ngeten sampean tak bedheki. Cara sampean Abu Jahal itu mendustakan Rasulullah apa ndak? Ndak sampean jawab saja. Mendustakan. Yakin? Abu Lahab mendustakan. Nah cara ulama boten. Abu Jahal sama Abu Lahab itu ndak pernah mendustakan Nabi. Dia hanya punya hitung-hitungan politik. Kalau saya anut Muhammad, aku biasa pemimpin menjadi dipimpin. Tapi hakikat mereka tahu kalau Muhammad itu orang yang benar atau figur yang benar. Ini yang disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Orang-orang kafir Mekah itu disifati Allah tabayyana lahumul haq. Kebenaran begitu nyata di mereka. Kebenaran begitu nyata itu mendustakan apa enggak? Apa taslim? Iman. Taslim. Mulane sebagian ayat diterangno qad na'lamu innahu la yahzurukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Entar sampean ambek kula tetep. Nggih mboten. Aku ngerti mat, nek kowe iku tersiksa mergo komentare wong kafir. Dewe Allah fa innahum la yukadzibunaka. Hakikatnya orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Walakin adz-dzalimina bi ayatillahi yajhadun. Tapi dasar mereka itu juhud. Sama saya logika wae, bagaimana mungkin orang punya akal waras kemudian mengatakan berhala yang dari batu itu Tuhan. Kemudian menantang Tuhan yang menciptakan langit bumi, itu ketemu akal atau ora? Enggak ketemu, wong paling gendeng lah. Iku tetep orang arah darani waktu niku. Pangeran. Dengan kekuasaan kaya pangeran sing gawe langit. Malah nek dawuh Allah fa innahum la yukadzibunaka. Bagaimana konsep Muhammad Tuhan satu yang menciptakan langit bumi diperbandingkan hanya dengan teori bahwa batu itu Tuhan. Nggak mungkin, kan nggak levelnya. Yang satu jelas benarnya, yang satu jelas salahnya. Terus kemudian kita berpikir ulang, bagaimana mungkin yang mengajak menyembah batu punya pengaruh mengalahkan yang mengajak menyembah Allah. Gak ketemu meneh. Nah itu tradisinya ulama meneliti sampai seperti itu. Makanya kesimpulannya adalah kebenaran absolut adalah kebenaran yang musuh kita pun mengakui. Jadi ku fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Tapi pura-pura mendustakan karena kalau mengakui Muhammad benar, dia dari pemimpin menjadi pengikut, menjadi dipimpin. Itu yang mereka ada disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum.
Tapi di beberapa ayat orang kafir dia diceritakan Allah bahwa mereka mendustakan para rasul. Makanya tadi mereka tidak mendustakannya dalam konteks apa? Paham ya? Mereka mendustakan dalam konteks apa? Ya sama, Nabi misalnya ngendikan wong sing ning omahe ngrumat asu, iku malaikat gak parek-parek. Lan ibadahe ditolak pangeran dihapuskan sekian hari. Mau ana cerita ngombeni asu di sepuro, saiki ana cerita ngrumat asu. Masalah, malaikat saja tidak mau dekat. Faham kalau maksud ini? Dan sampai ngerti bahwa meneliti ulumil Quran itu rumit. Dan itu butuh ulama. Ulama saja jangan hanya baca, tapi punya tradisi ahwal. Nah, aku yang mau contoh, itu gendeng. Kalau wong mau coba tafsir Sawi, bariku mau coba tafsir Jalalain, terus diperbandingkan tafsir Ibnu Katsir. Kalau dia tidak punya ahwalil ulama, malah jadi setan. Keman ta'alama bila syai'in fasaihu napa setan. Makanya ada cerita unik. Jadi ulama di Sewu yo rada unik, yo rada beling tapi belingnya ulama. Ono ulama jenenge Akmas, wis gak priyayi, senang masjid, lagine dicoplok. Bareng lagine dicoplok niku guntingi bulu ketek. Napa cara mriki kelek niku? Pokoke bulu ketek. Ya diguntingi. Temenan ning jero masjid gak kelambenan. Sing masih ku ono mubalek pidato. Zaman itu Amas itu terkenal lah populer. Terkenal. Oleh pidato ini hadasana ini termasuk hadasana Amas ini terus cerita fadilah sholat macam-macam. Terus dari ini Amas, kamu jangan mendengar mubalek itu, dia itu bohong. Terus setelah itu mubalek itu nggak tahu kalau itu Amas. Ala tastahiyasya, kamu apakah enggak malu di depan orang banyak di masjid? Kenapa guntingi bulu ketek di depan umum? Boyo desain barang. 5 ada. Kenapa saya harus malu? Ana fi sunnatin wa anta fi kisbin. Termasuk sunnah, termasuk fitrah adalah guntingi bulu ketek. Ana fi sunnatin. Kowe bodoni. Kok bisa saya ini mubalek saya pidato? Anal amas. Kowe muni hadat amas, anal amas sing jenenge amas ya aku iku. Kowe muni murid aku ora kenal kowe. Ini penting kalau aturaken karena sekarang orang itu meneliti Islam itu tidak pakai guru, sehingga cara memahami dia tentang nahi mungkar atau tentang amar ma'ruf, tentang apa saja itu tidak punya ahwal ulama. Makanya kalau menjadi ulama tradisinya selain memegang beberapa literatur atau marojek kitab-kitab sahihah, al-kutubus sahihah, juga ada ahwal ulama. Ahwal itu satu perilaku konsensus yang diyakini antar ulama. Jadi saya ulang lagi, yang diyakini antar apa? Diyakini antar ulama. Ini penting kalau aturaken. Karena ulama itu punya guyonan banyak yang kita tidak pernah tahu. Misalnya begini. Ono wong senengane ngrasani wong. Nah, kowe santri amatir terus ngrasani wong itu dosa ngene. Tapi ulama itu punya pikiran begini. Ono wong misalnya jadi lonte atau maling terus dadi rasanane wong sak desa. Gara-gara kesalahannya sedang dirasani dia jatuh. Enggak dihormati di masyarakat situ. Nah, ulama udah takoki ngrasani hukum piye, Mbah? Ya dosa. Lah jenengan nonton tiyang ngrasani kok gak mbok loroi. Ciri utama maksiat itu adalah dia jatuh. Lahum fid dunya khizyun. Pasti karena dia lonte atau dia maling atau copet. Pasti Allah mentakdir ciri khas maksiat itu diantara hukumannya adalah jatuh di dunia dan jatuh di akhirat. Dan awal kejatuhan adalah jadi gunjingan atau dirasani wong akeh. Bagaimana Anda bisa mengharamkan sesuatu yang menjadi hukumannya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini ulama, sehingga dia ya tetap kalau tanya hukumnya ngrasani wong piye, ya dosa. Tapi jangan ono ngrasani kok meneng ae. Ya meneng ae. Ya ora mesti nerangno Dek, tapi kula ulama ngerti. Maksudnya iku ya pancen hasil kesalahan ben dadi rasane wong ben jatuh. Lho umpama saiki ana lonte utawa ana maling, ana koruptor, gak ana sing beritakno, gak ana sing ngrasani, terus ora salah piye? Paham sih maksud? Lha itu uniknya Rasulullah itu kadang nggak ono ngrasani diseneni. Oh, jojongke aja ngrasani dosa. Tapi kadang Nabi yo ngrasani. Ana wong bulet ngono. Senengane apik tapi wonge bulet jare Nabi bisa akhul asyirah. Wong kok eleke ngono. Nah,
Akhirnya terus ulama mendengaran kitab. Ngerasane iku haram kecuali 6 hal. 1 ini, 2 ini. Nah, kowe ngapalo kan rahasia. Wong jumlahe napa? 6. Nah, itu cara berpikir adalah apa yang dilakukan Nabi itu menjadi hukum permanen, apa enggak? Apa hanya waqiatul hal, memang hukum itu begitu, tapi nggak bisa diteruskan kayak kasus tadi apa? Kayak konteks tadi apa itu? Lonte, bagin atau bagiyah makanin apa? Membeni apa asu. Kowe ra iso terus mentang-mentang. Asu itu hewan kehormatan, sehingga sing membeni di sepuro. Padahal dosane gede lonte. Kowe ada yang nganti mafhum ngono neraka. Sing marahi sapa kowe di pemikiran ngono iku. Paham ya? Tapi ora mbok mafhum kok goblok wong kok ora iso. Mafhum. Ya pokoke meneng ae, pokoke ngono iku tau kejadian. Mulane ulama rata-rata wis kaya wong goblok. Pokoke tau ana kejadian. Wong mateni wong 99 di sepuro. Bareng ana kiai muni ratus sepuro dipateni ning 1. Dadi nek ulama tenan mau cerita, ana kejadian wong mateni wong 100 di sepuro pangeran. Tapi rasa mbok mafhum. Lah jenengan mateni piro? 5. Wah enteng sing 100 di sepuro iki lagi kurang 95 ora iso. Mulane ngger ulama kok debat mbek intelektual rasa mbok mergo intelektual iku goblok tapi mbok pinter. Perkarane iku kabeh dianalisa. Tapi materi ini pas-pasan. Nah, ulama walian materi ini akeh saking udine pangeran ra iso omong. Dadi terus kok wong goblok. Nah debat terus koyo wong goblok. Tapi iku ulama. Ya karena kita punya perhitungan. Apa itu nyata? Misalnya rodok ya unik. Kayak Mustafa nak nyusu rondo jadi anak rondo gak? Setua ini. Enggak kan? Syaratnya bayi rondo enggak sampai umur pinten? 2 tahun. Tapi pernah ada satu kejadian jenenge Salim udah mamaan. Salim Maula Hudzaifah udah mamaan. Ben dadi dulur rondo bukan nyusu kok kira wis tuwa mau dek Salim wis tuwa. Iku kabeh ulama tiap fikih ana bab rondo. Wa amma qisatu Salim. Nek ana cerita Salim solusine dirodokkan. Kowe coba ngono nyusu meneh wis wae diperes to Mas. Oh, pikiran kok ngeres temen. Dadi nyusu ora kudu meneh iso wae. Teper. Pikiran kok pornografi kabeh. Kabeh ulama fikih mesti kangelan menjawab wa amma qisatu Salim fa muhtasun bi. Itu khusus Salim. Jadi kadang apa yang dilakukan fatwanya Rasulullah itu kadang kejadian khusus, nggak bisa digeneralisir. Karena kalau kamu generalisir ya bingung tenan. Misalnya di surat yang sama, di surat Tobat ada faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum satrusih. Bunuh orang musyrik ketika ketemu di mana saja. Di ayat yang sama, di surat yang sama, tapi anak ayat wa in ahadum minal musyrikina stajaruka fa'jirhu hatta yasma'a kalamau. Kalau mereka ingin ngaji ya ulang ngaji sih. Karwane nek diulang ngaji ra iso-iso, ya piye meneh. Tapi nek masalah ra iso ora kudu wong kafir, wong Islam diulang ngaji ra iso-iso kan ya akeh. Ya ora boten. Apa wong Islam ora diulang ngaji terus iso kan ora mesti. Iku paling angel ning bab ulumul Quran. Ini paling sulit. Karena ya memang sulit. Dan enggak perlu dipecahkan. Saya ulang lagi itu enggak perlu dipecahkan. Ya sudah, kita tidak tahu kita yaumil kiamah, gak apa-apa. Daripada kayak keputusan biru, satu orang kayak keputusan. Ini penting kalau aturakan. Terus di Quran itu seperti itu banyak. Makanya ngirim Abbas, ono ayat fahum layat sa'alun, mereka enggak ditanya. Ada ayat waqifuhum innahum mas'ulun, hentikan mereka karena mau ditanya. Ada ayat mereka bisa menjawab. Ada ayat al-yawma naftimu ala afwahim, bahwa mereka sudah tidak bisa menjawab karena lisannya ditutup. Ini penting kalau terangkan penjenengan orang gegabah maknani Quran. Jadi maknani Quran itu butuh macam-macam. Termasuk sing dibutuhno paling angel niku ahwal ulama. Ampun anjenengan dari kula. Ahwal itu ya ahwal niku perilaku ulama. Perilaku niku bukan sekedar fatwa hukum tapi ini perilaku. Misalnya begini, ini tak dudono uniknya ulama memahami dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nanti ngendikan aksir min ma'rifatin nas, cung kowe kanca sing akeh. Angger kanca akeh yo manfaat akeh. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i nak maknani
Maknane aksir min ma'rifatin nas, maknane aklil. Kowe iku nak kancanan sithik wae aja akeh-akeh. Kok saged wong hadise akeh kok ngongkon sithik. Ya maksudnya nek kancanan wong macam-macam kok terus kecewa. Nek kecewa dadi entuke mau sithik. Terus ditakoki mbek murid, dalile napa nak maknane ngoten? Ya dalile gampang. Kowe kancanan akeh tujuan apa? Ki kersane kathah silaturahim. Kowe kecewa mbek wong sing kenal ta mbek sing ora kenal? Ya mbek sing kenal. Kowe ngrasani wong to nyakiti wong mbek sing kenal ta sing ora kenal, ya mbek sing kenal. Berarti kenal wong akeh potensine dosane akeh. Wong ganggu wong akeh, ngrasani wong akeh. Kula mau ora kenal Mustafa kan ya ora tau miso, ya ora tau kecewa berhubung kenal. Napa? Kecewa. Wahal tungkirun nas ilaman ta'rif. Kowe ora bakal kecewa mbek wong kecuali wong sing kenal. Misale kowe darani tanggamu sombong. Kenapa kok arani sombong? Mergo kenal. Bareng kenal ketemu ra nyopo, sombong ketemu wong gledak-gedek ra takok. Misale kene Jakarta wong gledak-gedek ra kenal kowe mbok arani sombong to ora? Ana cah ayu kowe kenal, mbok jak kenalan ra gelem. Kowe darani sombong, tanggaku tak jak kenal ra gelem. Artis yang ra kenal kowe ya ra kenal kowe, jute ora mbok arani sombong. Mergo mboten napa? Mboten. Itu ulama. Nabi dawuh aksir min ma'rifatin nas, ndekne maknane aklil min ma'rifatin nas. Itu kan enggak gampang, orang punya pemaknaan seperti itu enggak gampang. Butuh sekian ribu hadis yang dia hafalkan sehingga dia tahu yang dimaksud tradisi Nabi itu seperti itu. Belum lagi di masalah fikih, di masalah-masalah fikih. Imam Syafi'i kecil ketika umur 15 tahun, 16 tahun itu menjadi mufti. Itu mau dites ngene tok ke guru nih. Ini ruangno tenan. Nabi nate dawuh ngeten wis wong pinter kaya apa nak maca teks hadis ora ngarep paham, ora ngerti ahwalnya Rasulullah. La tuharrikut ta'ira min wakanatiha. Kejogeman ngobahno kurungan manuk. Nggih, aja geman nak manuk ning kurungan iku mbok obahno. Wis ngono tok Nabi ngendikan. Manuk nak sing kurungan di napa sangkar itu aja obahno. Mesti pikiran wong kan, sakake manuke lagi ngantuk kok diganggu. Utawa piye lah pokoke lha opo obahno tujuane opo. Tapi Imam Syafi'i wong alim alama, gurune bae wong alim. Oleh maknane ngeten. Karena fil jahiliyah, di zaman jahiliyah niku wonten tradisi. Kalau mau pergi itu tes-tesane iku manuk. Manuk dak kok kurungan terus digusah. Dibuka posisi kurungan tapi lawangnya dibuka. Nak digusah nih berenganan berarti lunga iki mubarok. Lunga ini berkah. Bahasa Arabe manuk toir. Toir itu bahasa Arab maknane napa? Manuk. Nak digusah melayu ngiri berarti lungane gak barokah. Lah Nabi itu melarang orang pergi atau orang bisnis berdasar mibere manuk. Lah itu disebut qalu innama ta'irukum ma'akum. Inna tatoyarna bikum. Jadi wong Arab itu tatoyur itu membuat keputusan penting berdasar terbangnya manuk. Faham tidak maksud? Bayangno misalnya sampean gak di tradisi ulama terus mau teks hadis, jong manuk iku aja obahno kok kurungane. Terus ke maknane kalau mau ngono tok. Faham tidak maksud? Tapi Imam Syafi'i iso maknane iku adalah wong Arab memutuskan sesuatu penting berdasar mibere manuk. Mulane ning Quran disebut innama ta'irukum ma'akum. Inna tatoyarna bikum. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqi. Kabeh karo kata ta'ir. Bareng Imam Syafi'i iso nerangno ngono terus gurune nangis. Al yauma aftiya Abdullah. Kowe cek cilik lah wis oleh fatwa. Wong kok pintere ngono. Kok iso bulet to mana iso. Kowe iso bayangno wong pinter nganti. Lagi buatan wong maca terjemah Quran sing ngaku ahli Quran, maca terjemah hadis dari ahli napa? Waduh goblok ra karuan. Kulo sering ditantang debat iki mboten purun, kuwi ora level itu piye oleh ku nerangno. Nah, sekarang saya bayangno. Contoh malih Abu Yazid Al-Bustami. Ada ayat wasiqal ladzi tattaqaw rabbahu minal jannati sumara. Sampeyan ngomong takwa itu digiring mlebu swarga. Digiring ku ya digiring. Siqa itu maknane apa? Digiring. Wah, Abu Yazid menangis. Ya Allah, cek celakane wong iku. Wong kok digiring, padahal digiring mlebu swarga. Muridnya malah bingung. Piye karepe guru kuwi? Wong digiring swarga kok malah di
Iku nang dijarah Bu Yazid, iku nang diwae wong mlebu swarga kok isih dikirim. Sesuai muridnya takok. Lah maksudnya jenengan sepundi? Pas iku aku sepikir pangeran, dadi aku ora perlu dikirim. Maksudnya kelayaban ning diwae wae mlebu swarga kok isih digoleki perlu napa? Dikirim. Ternyata Abu Yazid punya dasar, yaitu tadi innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Saat itu orang-orang dekat Allah wis jejer pangeran, dadi ora perlu dikirim. Piye kejajan? Itu orang-orang yang spesial dalam memahami apa? Quran. Lha iku sing dimaksud wa yaqulul asyhadu haula'il ladzina kadzabu ala rabbihim. Ketika orang dihisab, itu para nabi dan para wali posisinya jejer pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saya kira tak bedai, saksi itu ikut diaudit apa enggak? Saksi itu ikut dihisab enggak? Enggak, masa saksi? Jadi mau ngasih sedok. Bener Mustafa itu matem mat. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih Gusti. Iki bener matem nggih. Masa saksine dhewe. Nah, orang-orang seperti ini tentu gak ngalami wasiko digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin. Nah begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu melewati siratal mustaqim. Jarene iku cilike koyo rambut dibagi pitu, landhepe koyo pedang. Wis mesti cebloke to. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ono sing langsung sak kedepan tok swarga. Macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subnya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal. Kadang bisa dikias, bisa nopo dikias. Mulane kula suwun sing biasa maca buku terjemahan niku nak fatwa niku ngenteni dawuh ulama, karena ulama sing roh jlimete. Jlimete wau ma'anil Quran. Jadi kowe aja mentang-mentang, "Oh, ini ayatnya jelas, maknanya demikian." Jelas mbahmu, jelas-jelas piye. Kata kita yang baca banyak. Pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tengene tengene itqan ono faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Kowe nek sampean kurang tahqiq delok faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda-beda. Ya ada ayat yang kayak la ikraha fiddin. Jadi ayate wong jil, wong Islam apa liberal. Ana ayat fatul musyrikin spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Dari orang Quran kok ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Kita mentahmilkan juga dalam konteks yang berbeda-beda. Tapi masalahnya kita tidak cukup punya energi untuk tahu maknanya itu beda-beda. Itu kak tunggale ngeten. Wong angger mati mesti petuki mungkar nakir terus ditakoki marobuka man nabi buka. Sinten mbah iki? Sapa wae? Lah anak Kanjeng Nabi kapundhut terus ditakoki waman nabiuka jawabe sepundi. Mestinya itu kan ya kita tahu kan gak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzan. Pasti malaikat datang dan menyambut kamu gak boleh susah, kamu gak boleh. Lah nek ora susah ngomong karena kiri gowo godo kan kacau. Mulane ning dunia kewalian niku masyhur. Dadi marrobuka nek Imam Sibawi ditakoki marrobuka iku mungkin akhir takoki iku man iku mausul ta istifham. Nah, malaikat mungkin akhir atau apal alfiyah bingung ngopo. Itu jek apik Imam Sibawi jek sopan. Paling parah Robiah Adawiyah. Robiah Adawiyah iku sak uripe kok kangen pangeran. Sampai saking senengnya pangeran itu kenapa engkau ya Allah Tuhannya orang banyak. Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Jadi ya Allah kenapa engkau milik orang banyak. Saking senengnya pangeran. Sauri-uripe mau ambek pangeran. Semua lagi pol ambek pangeran. Bareng ngono ambek malaikat mungkar takoki. Marbu. Pangeran niku sapa? Nangis deh. Ya Allah, bukankah engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau engkau itu Tuhan. Niki kawulane jenengan takok jenengan sinten. Numpas.
Orang bingung karena ngadepi. Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa. Bukankah engkau yang adharu min kulli dhahir, engkau tidak paling jelas. Niki kok saya tangkap jenengan niku sih. Nuwangis. Wani jawabmu. Lara malah dihanjuti oleh malaikat. Itu orang-orang seperti ini tuh syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai ahwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai ahwal. Kalau pakai ahwal ya debatnya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad. Jadi kotak yang 4 itu kan ada rukun Iraqi, rukun Syami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, kenapa kamu mencium semua rukun? Jawabnya, lam yakun minal baiti mahjuro. Enggak boleh dong sama-sama baitullah. Terus mahjuro dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus dari Ibnu Abbas, tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini. Ya wis, waktu nekak baliane ra ono gunane, anggap ae ra penting. Ya ora ngono ya, ini kan enggak ada selesai. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu Umar. Ya seperti itu. Terus ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Nih kalau peringatno mbek kanca-kanca sing badhe haji napa badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah, iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu mujma' alaih sah menurut ulama seluruh dunia. Qadiman wa hadisan, mulai zaman dulu sampai nopo sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidin nopo sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah tapi dia tawaf dalam Ka'bah. Mulane kan khase ulama mesti nak tawaf mundur kok Ka'bah. Khase wong awam seneng parek Ka'bah wis ra sambung. Ya tapi kowe ngomongin iki mari fitnah, tapi ra mbok omongin iki ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubengi Ka'bah. Mulane nang Fathul Mu'in dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah, apa meneh nganti nginjek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubengi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter. Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuatire kok wong tawaf blusek mlebu hijir Ismail. Nak mlebu hijir Ismail kan otomatis tawafe gak sah, mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing kok Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu hijir Ismail ya dari pintu masuk ya pintu napa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Ya semua itu kan kejelimetan ulama. Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten mbek Imam Syafi'i, Imam Malik duka. Ya Syafi'i kowe ora usah ngomong ngono. Ka'bah ora usah dirubah, wis ben. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarah ngeten-ngeten, sekeben. Lah mungkin ati yang awam tawafe rasa mergo mepet Ka'bah. Ya ben ono bedane wong alim mbek wong awam. Jadi Imam Malik ganteng ya ben ono bedane wong alim mbek wong awam. Dadi kula bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak titeni. Kula ora tawafe Habib alim sak donya, sampai wong alim terkenal. Tak tawafi standar, mesti mepet Ka'bah mundur 1 meter terus nembe tawaf. Yo gayane padha ora janjian, padahal yo saling gak kenal. Ya kula melok gaya alim akhire wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah rasa. Wong pangeran niku luwih apik timbang kowe. Lah pangeran darani sah gak apa? Wong pangeran Rahman apa? Rahim. Ya wis kepen. Bener Imam Malik ya kepen ora roh isa wae iki sampe yo ora roh. Tapi nak kowe ya rasa roh kok ora nglakoni. Jadi sampean tak critani iki sejarah Ka'bah. Nabi ku zaman sugeng ku sering ngendikan ngeten mbek Sayyidah Aisyah. Ka'bah ku dhisik ombo. Bareng rubah bolak-balik dibangun meneh mbek wong Quraisy. Pembiayaane ra cukup akhirnya dikurangi. Jadi sanggep ae dikurangi 1 meter misalnya. Wis gampangane ngoten. Hadis iku rawine Sayyidah Aisyah.
Wali zaman Sayyidah Aisyah diponakan jenenge Abdullah bin Zubair. Mergo Zubair bin Awam duwe garwa jenenge Asma binti Abi Bakar. Asma mbak Yuni sinten? Aisyah. Berarti anake Zubair niku ponakane sinten? Aisyah jenenge Abdullah bin Zubair. Ketika wali zaman pemerintah dipimpin Muawiyah bin Abi Sufyan teng Syria, niku dadi khalifah. Abdul bin Zubair mau ngakoni pemerintahannya Yazid. Yazid itu anak Muawiyah. Ya Yazid itu Muawiyah. Dia menamakan diri saya adalah khalifah yang sah sehingga beliau mimpin Mekah. Ini rumah mimpin Mekah. Berhubung lagi penguasa dia eling terus dawuh Sayyidah Aisyah. Akhirnya Ka'bah dibongkar. Ka'bah dibongkar diperluas koyok sing diceritakno Sayyidah sinten Aisyah. Mbon karena dia Amirul Mukminin pas itu. Sahabat sebagian setuju, sebagian ras setuju tapi rawani ngomong hadise sahih. Akhirnya mau delok padha. Ma fa'ala wa bi Zubair. Jake pangeran iku nyiksa ta. Akhirnya Ibnu Zubair bongkari dhewe. Engko nek ora disiksa ya bener, nek disiksa ya salah. Jadi dikoyon Abrah dinteni. Ternyata orang burung ababil enggak ada apa-apa. Terus dia mulai ngewangi. Orang mulai ngewangi selesai. Awal zaman walhasil dawe guru-guru kula Abdul bin Zubair yo akhirnya sering itikaf ning Ka'bah. Awal zaman dikepung kalian kelompoknya Yazid sampai dipanah kabundut ning pinggir Ka'bah. Pas niku panglima Yazid dipimpin Hajjat, sinten? Hajjat. Karena ngerorong nakal raimu koyo Hajjat. Perkarane wong fasik ora wani mateni pinggire Ka'bah, Hajjat wani mateni wong pinggire napa? Ka'bah. Jadi pertama orang yang menodai fil Islam Ka'bah ya Hajjat. Tapi sebagian wong ya marga Abdul bin Zubair iku ngrubah Ka'bah. Mulane kualat. Ya ono wong sing komentar yo basa apa ora. Tapi walhasil setelah itu Mbak Yazid instruksi kon balekno meneh. Akhirnya dibalekno meneh. Nah, semenjak itu terus Imam Malik, Imam Syafi'i ku wae ngron jabakas Ka'bah iku duka. Ora usah kecangkeman, wis Ka'bah ben ngene iku ila yaumil kiamat. Tapi meskipun do ngembarno bentuke Ka'bah tetep do fatwa, nek kepengin tawaf sah mujma' alaih seluruh ulama di dunia qadiman wa hadisan usahakan tawaf kamu itu agak menjauh dari Ka'bah. Soal kowe kok kangen kepen nyekel Ka'bah, usahakan jangan pas tawaf rukun. Jangan pas tawaf ifadah, jangan pas tawaf rukun lah kowe. Ya pas kangen Ka'bah serono cekal-cekel tapi ora usah wae. Ya kula tak akali ngono kula bolak-balik jam 7 bengi kepengin nyekel Ka'bah rono. Gusti mboten tawaf lho niki dadi kowe nggih perjanjian kok nak tawaf masalah. Tapi keyakinan kula yakin ainul yakin sing tawaf mepet Ka'bah usah. Piye-piye ora roh. Ora roh nggih barokah. Kula yakin ainul yakin pokoke sing tawaf nyekeli Ka'bah napa? Sah. Siji ya faktore Allah Rahman Rahim. Nomor loro yen tak akeh. Yen tak akeh darani rasa yo apet tenan. Tapi ini hukum ya, tetep kula aturaken teng mriki. Tentu sampean ben ngerti. Jadi tradisine ulama iki benten. Ya tradisine ulama niku napa? Benten. Mergi ya ngoten niku ora kena diterang. Ya pokoke ngoten niku ora kena diterang. Dalan ulama iki wis lara tenan, mergo duwe hukum sing kadang ora populer cara wong akeh. Tapi kula yakin ulama sak donya nggih rata-rata nggih fatwa darani sah. Masih mepet Ka'bah ya sah. Tapi ora wani nglakoni. Ngono bolak-balik ketemu ulama sing sae. Efatakuru fi man tofa hawalayal Ka'bah ma'anahu yumkin ayakuna dzalika dakhilal Ka'bah. Ya lha menisa. Tapi tak delok wong tawaf ora wani dene pikire Ka'bah. Mergo resiko. Napa? Itu yang pintere kita Fathul Mu'in. Fathul Mu'in kan membuat saran kalau nak tawaf berdiri tepat pinggir Hajar Aswad, terus kamu berjalan, usahakan jangan menyentuh sadarwan Ka'bah. Sadarwan itu ya kira-kira kan ada Ka'bah kan terus ada pondasi kan, pondasi agak keluar. Nah, usahakan jasad Anda atau tubuh Anda jangan menyentuh apa? Sadarwan. Lalu kalau nganggo Fathul Mu'in ya wong alim tenan. Saya wong alim ya wong alim. Itu fatwa yang luar biasa menurut saya karena itu satu-satunya solusi supaya sah mujma' alaih. Paham ya? Supaya sah
Tapi kalau suwun sing wis kadung dimpun. Nanti duit ya baleni sing sah atau baleni salah nih. Tapi kalau yakin sah, kalau yakin nah Allah itu udah kayak ulama fikih lah, tetap apian terus. Pemna sing wis adol Tegal, adol macam-macam terus macam-macam lah. Tapi ojo terus ilmu ora dibakar, jadi kita darani yakin mergo rahmane Allah. Saya wong salat rubo gedang, kalau tak wong salat rubo gedang hukume piye sah. Tapi kowe aja terus darani aturan sah sing model ngono iku yo kacau. Ana wong awam, salat rubo gedang yo ora tumaknina Fatihah itu keliru. Kulo lah darani sah piye wong awam. Tapi aja didarani salat model ngono iku panduan sah. Beda, dadi hukum iku beda, ana sah mergo disepuro, ana sah mergo sesuai aturane Allah lan terus. Waktu balik jawab ya Abu Hanifah. Abu Hanifah pancen pinter tenan. Kowe nak dagang iku syaratnya akad iku apa ijab kabul. Terus wong marung iku nyolong apa hibah. Wong urung mbok tuku gedang gorenge mbok pangan. Darani nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Diarani hibah wong sing duwe ora ngekekno. Diarani jual beli kowe ora regane kok wis mbok pangan. Ijabah kapan ayo? Kira tau mikir ngono. Ayo jajal, saya mergo apa? Anak alasannya wis umum Gus, karena bakule ra bener dikemplang. Nyongkomu gedang goreng 500 jebule dirgani 1500. Akhirnya Abu Hanifah darani soalnya ngono iku jenenge bek mu'atoh iku anggar barang sepele wis pongan pangan kok bayar guri. Engko regane anggar gak umum ya kowe oleh ngeles. Karena enggak jelas kan, coba kowe mangan pas marung lho, mesti mangan gedang goreng ala sama apa? Hibah gak dikekno kowe, nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Darani jual beli, belum ada ijab kabul. Kok mesti ra tau mikir. Jadi banyak di sekeliling kita fikih-fikih yang belum terjawab. Urung masalah masjid. Orang suwi nembe geger kabeh kiai-kiai daerah kula perkarane Gus masjid niku hukume piye Gus? Tapi ya hukume. Masjid itu pinggir ratan terus digusur kena ratan. Niku terus bekase tanah iku wong rawani nampa ditakok masjid, ngrumbuki masjid. Dikekno wong jare wakaf ora oleh dipindah. Itu terus hukume piye? Hukume piye ya piye? Karena masjid dia tang musala sementing aja dol kowe aku sepuk kecangkeman wae. Karena tadi kalau nuruti hukum wakaf itu nggak boleh dipindah, nggak boleh dipindahkan, nggak boleh dijual macam-macam. Tapi masalahnya nak masjid itu sampai ditingkat. Kadang-kadang bekas-bekasnya itu, masjid yang pertama itu bekas-bekasnya itu yang merumbu itu nara dibuang, bekasnya itu masjid. Ya nak saran kulo sekarang musola atau pondok, kayak juga nak lokalisasi, angel teman. Jadi eling-eling ngaji malam ini agak rumit, tapi memang harus sampai ngerti ya. Eling-eling ya, jadi hukum Quran itu nak sawangane beda, jari Ibnu Abbas itu konteknya beda-beda, zamannya beda-beda. Iku mirip koyok Nabi ditakoi, ya Rasulullah ibadah paling afdol itu apa? Nabi menjawab sholat di awal waktu. Kadang ada yang tanya, ya Rasulullah ibadah paling afdol itu birrul walidain, pokoknya mbokmu itu urusi wong tua. Kadang nggak dijawab nyaurutan. Ya mereka raine wong sing takok beda-beda. Kasusnya ya beda. Ana wong sing nak salat sergebera karuan, tapi nek nyaurutan rapati gelem ya akeh. Ana wong nak iktikaf ning masjid ku betah. Awal mboke 10 menit ra betah. Mergo masjid ra kecangkeman, mboke kecangkeman. Kuat ning ndi kowe jejer mbok sak jam ambek ning masjid sak jam. Mbok sing wis sepuh. Jawab. Betah masjid, jangan-jangan betah itikaf di masjid, mergo masjid itu ora kecangkeman, mbokmu. Tapi ana gak ridho wa fi ridhol masjid. Ora sing ngono ridho wa fi ridhol walidain. Wa sukhtu wa fi sahatin. Jadi Nabi lho potongane wonge. Potongane wonge salate wis bener dijawab, penting kowe birrul walidain. Ya terus kowe ora perlu karang kitab. Nabi jawab tidak konsisten. Ini gimana ini? Gimana mbahmu?
nggak konsisten jawabnya. Pertanyaannya sama, jawabnya beda-beda. Maksudnya apa? Ya, berarti kira ulama, serafakat ulama itu tadi ada di luar akwal itu ada ahwal. Ahwal itu semoga akan diterjemah, pokoknya seperti itu. Paham ya? Waliannya Hasan Basri udah di kiai, model rapati mikir. Ya Hasan Basri, rezeki kula niku angel. Fa'alai kabil istighfar, ya istighfar sing akeh. Itu kula nanti anak-anak, ya istighfar sing akeh. Takok ana apa dijawab apa? Istighfar. Baru saya takok. Ya Hasan Basri jenengan bodoni kula. Kemarin orang yang tanya masalahnya beda dengan saya sampai jawab istighfar. Suwe saya dikomplain. Akhirnya dia duka. Anggis di sepuro pangeran nak kabul kabeh penting istighfar. Jadi dia ada resep khusus setiap masalah kabeh nopo. Jadi yo penak dene cara dadi kiai rapati mikir iki donga kanggo iki ada angel kabeh. Pokoke nopo? Istighfar. Ora payu rabi istighfar, ora di anak istighfar, utang akeh istighfar. Wae dijawab istighfar. Ini penting kalau aturaken ben sampean niku jangan sampai terprovokasi orang-orang yang suka ini terus ayatnya hanya ayat-ayat ekstrim, yang suka liberal men la ikroha Fidin, lakum dinukum waliyatin. Sampai kurang kadang isen dalil itu perkara dari liberal, dari ekstremis. Tapi masuk Quran kok mereka kan ya. Kita harus berpikir sesuai tradisinya ulama. Quran itu ada muhimil ikhtilaf. Eleng-elengnya ada muhimil ikhtilaf. Secara lahir itu beda-beda. Itu dari Ibnu Abbas memang konteksnya beda-beda. Padahal Ibnu Abbas adalah orang yang digelari para sahabat tarjumanul Quran. Orang yang menjadi penerjemah nopo Quran. Jadi makna Quran paling orisinal itu jika di ACC oleh sinten Ibnu Abbas, karena beliau adalah orang ketika Nabi masih sugeng didongani Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Sehingga ayat paling jelimetelah itu kalau di depan Ibnu Abbas menjadi mudah. Mergo barokah dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun ini jelas gitu. Jadi fahum layatasa alun temriki niku beda atau beda zaman dengan ayat waqifuhum innahum mas'ulun. Wadkur yauma yunadihim. Wadkuran ini sira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa wa ta'ala him ing wong kafir. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala aina syurakai. Aina iku disyurakai utawi wong-wong sing mbok anggap mitraku utawa sariku. Alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh utas umuna iku nyangka sira kabeh. Dakara nyebut sapa wa ta'ala sanian ing kedua, maksudnya masalah aina syurakai alladzina kuntum tasimun kan diulang-ulang liya benar supaya bangun sapa Allah ada ing atase iki dawuh apa sing dibangun wanazana ing dawuh wanazana. Nah sampean kepengin gawe majul ke majul sedanten yubna alaihi wanazana. Wanazana lan nyopok ingsun. Akhiratnya tegese ngetokno ingsun. Mingkul li umatin saking saben-saben umat. Ingsun ngetokno syahidan ing saksi. Wa wa syahidun nabiyuhum. Iku nabine para umat. Ya sedu nyekseni sapa para nabi alaihi ing atase umat. Diinget maklan perkara kalu kang padha ngucap sapa umat. Nabi dadi syahid. Ya, syahid itu ya syahid, berarti posisinya jejer pangeran. Masuk syahid malah kena napa? Kena napa? Hisab. Jadi misalnya ngeten nggih, kula bolak-balik mun iki penting tenan. Wong kabeh sampeyan ditimbang amale, nek akeh apike mlebu swarga. Nah, sithik mlebu neraka. Wong kabeh, tentu masih kita muni wong kabeh, tentu gak nglebokno para nabi. Kowe iso bayangno Nabi Muhammad amale ditimbang. Cilaka mencet dina bayangno ngono. Lha iya meskipun cara redaksi siapapun nanti amalnya meskipun setiap kiai bilang siapapun, kowe iso bayangno Nabi Muhammad ngalami ditimbang. Kelas Nabi kok ngenteni malaikat nimbangi amal terus Nabi ditakoki. Ya Rasulullah niki umat jenengan. Yo. Tapi ngamale kathah eleke. Wis kok tak syafaati ngono to. Ora kok nabine dhewe di kuwaco kan. Mulane penting ya ngaji mbek ulama itu penting. Mulane Imam Ghazali itu sumureng duka mbek murid-muride masalah pertanyaan-pertanyaan sing gak penting sampai masyhur itu jawaban beliau. Kalau gak ada kitab jenenge Al-Imla fi Iskaratil Ihya.
Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali setelah selesai itu yang murid itu banyak sekali, termasuk ulama-ulama besar. Sampai akhirnya beliau itu risi sampai ngarang jawaban Ihya disebut Al-Imla fi Iskalatil Ihya. Imla fi Iskalatil Ihya. Dan di antara jawaban itu yang paling saya kenang itu satu, ini Imam Ghazali ngendikan fal ma'ani awsa'u minal ibarat wasudur awsa'u minas sudur. Bahwa makna ini lebih luas daripada ibarat. Jadi makna yang kita pahami itu awsa' lebih luas ketimbang makna yang lafaz yang apa? Lafaz yang apa? Tertera. Misalnya ngeten niku rungokno tenan ya. Sampai saya tak bedhei secara fikih saja yang pokok-pokok dulu yang kita ijma. Sampean kawin misalnya Sri mbek Zainab ku dulur. Oleh gak Sri mbek Zainab diwayah bareng kakak adik? Boleh ndak? Ndak boleh. Karena anak wayah itu kudu wong liya. Misalnya Zainab mbek Sri gak dulur gak apa oleh mbok wayah. Nak gelem lho tapi ya pokoke boleh. Tapi Quran hanya mengharamkan wa antasma'u bainal ukhtaini illa maqad salah. Orang itu tidak boleh mengawini kakaknya plus adiknya fi nikahin wahid. Kecuali ngeduni. Itu tapi kan enggak fi nikahin wahid. Yang satu apa? Satu nikah. Wes. Terus Nabi ketika sugeng ayat itu ditambahi oleh Nabi ketika sugeng. Wala bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa kholatiha. Termasuk haram adalah nikahi ponakane plus bulike, baik bulik kok bapak maupun bulik kok ibu. Jadi misalnya ya ana cahayu, bulike ayu, gak oleh mbok rabi bareng mun sak bulike pisan ora oleh. Cek bulik kok bapak, cek bulik kok ibu. Nah, artinya Quran hanya menyebut wa antasma'u bainal ukhtain, tapi ternyata Rasulullah menambahkan bulik dan ponakan. Terus dari Imam Ghazali, kowe nak nuruti protes, wah ini Quran tidak lengkap, kenapa yang disebut hanya kakak dan adik, bulik dan ponakan? Mestinya termasuk haram adalah menikahi anak lan bayi. Tapi kan misalnya Quran ketika lu kan dagelan, mosok putune mbok rabi umur 20 tahun, sak bayi umur 70 tahun mbok rabi pisan. Lho iku ora usah dilarang, nek wong waras ora bakal nglakoni. Paham tak maksudnya? Jadi normali cara hukum sing termasuk haram adalah ngumpul kakek-kakek plus putune. Tapi mosok putu 20 tahun jek ayu, mbok wayah no sak bae pisan mbok wayah umur pinten? 70 tahun. Kowe waras ta gendeng. Artinya ngeten, umpama Quran kok bakas ngono ketok ora bala kowe, cung kowe aja geman nikahi putu sak bae, ponakan sak buli. Sing potensi wong lakoni mergo kakak ambek adik iku cek padha nome, cek mungkin padha ayune, rabi ayune mbak ayune ayu adike. Ayo, mugo tak rabi kabeh ngono ki. Iku sing potensi dari pikirane wong. Mergo padha ayune umure padha pantes dinikahi. Mulane Quran mau bakas wa antas mau bainal ora bakas liyane. Senajan to liyane ya haram koyo bulik mbek ponakan, mbah mbek napa? Putu. Artinya ngeten, kowe aja geman yo Al-Qur'an mbek hadis gak lengkap. Mergo mbok teliti secara metode pengarangan, metode penulisan. Kowe iku sapa? Nak goblok kok jajak aja. Misalnya ngene, kowe aja geman ngombe racun. Terus ngono, racune tak awur gedang goreng, dadi ra tak ombe tapi tak pangan. Waduh. Terus pikirane sing haram kan ngombe, nak tak pangan. Oh lah yo geblek manane aja ngombe racun, iku aja bersentuhan ambek racun. Ora kok nak ngombe ra oleh saiki tak bentuk makanan oleh. Ya nek ana santri geblek kandhane kiai ini cung jogeman kena nabuki bojomu bar lapor aku kowe sering nabuki. Suatu saat bojone lapor meneh. Saniki nyaduki, Pak. Bareng santri takoki, "Kene tak kandhane ora nabuki bojo kok saiki nyaduki?" Nabuk kali nyaduk kan beda. Jenengan ngarang kan nabuk. Lah niki mboten ngalih nabuk tapi napa? Nyaduk. Yo geblek. Mergo fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Masate ra oleh nabuki, ora oleh menyakiti. Artinya nak nabuki itu maknane menyakiti, mbok junyuk rokok ya ora oleh, mbok ida-ida ora oleh. Mergo maknane menyakiti. Ya tadi artinya fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Makna yang terkandung tentu lebih luas ketimbang hanya redaksi aja geman nabuk ibu bojo. Karena makna yang umum adalah iya.
Nah di sini ini yang menjadi perdebatan Imam Syafi'i dengan Imam Malik. Ono wong desa hipersek, bu Ramadan jima bojone. Wes jima bojone jima tenan. Padahal urung mangan. Cara fikih kan ada kali dene batale mergo napa? Jima. Bareng lapor Kanjeng Nabi, jima iku kafaroe gede, iku merdekane budak nek iso poso 2 wulan berturut-turut. Padahal nek kowe mokak mangan sarimi, mau wajib kodok napa? 1 hari. Mau ning ruang tenan. Terus kali-kali sampean mengkaji fikih. Lho kula mas ini statusnya ahli fikih lho, gara-gara sampean mulang tafsir akhirnya. Kula ndak ngene. Kula kepeksa. Kula sering digojok kanca-kanca kula zaman Syarafatul Mu'in. Gus kok ganti profesi riyen jenengan terkenal fakih, saya terkenal ahli tafsir. Ya ora apa-apa ngriso kabeh ora masalah, penting timbang ra iso kabeh wae bener malah. Wes. Akhirnya kon poso 2 wulan mbek Nabi. Jawabe cak Arab ki mau, napa Nabi poso 2 wulan? Iku poso Ramadan ra nganti 5 dina kecelakaan jiwa bojo malah kon poso 2 wulan. Wes ke saiki ngekeki mangan wong swidak, wong miskin. Atim sitina miskina. Kekno sinten ya Rasul? Kekno wong paling melarat iku kula. Wes kangen lho kirim. Tukang tukang sek wis kacau melarat wis ngel-ngel wong pas. Akhirnya Nabi jadi wong apian dijupukno kurma macam-macam. Wis iki kekno wong-wong sing fakir. Kekno sinten? Paling fakir kula wis pangan dhewe. Kemudian Imam Syafi'i mengatakan bahwa dia tetap wajib bayar kafarah, yaitu memberi makan swidak orang miskin, meskipun tidak harus sekarang, karena sekarang berstatus miskin. Sehingga karena statusnya miskin sekarang belum wajib. Tapi suatu saat kaya maka menjadi wajib. Itu satu kata Imam Syafi'i. Terus yang punya sanksi seberat itu tuh kalau jima. Memang karena konteksnya sanksi itu adalah jima buju. Tapi dari Imam Malik boten. Wahakada kuluman hataka hurmata Ramadan. Siapapun yang merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syar'i maka hukumnya sama. Jadi misalnya ngeten, sampean Ramadan ora loro ora apa terus nyate. Itu kan melecehkan Ramadan. Hukumannya juga sama. Kafarohnya poso 2 wulan karena sama-sama melecehkan Ramadan. Tapi kan gak jima mau mangan tok. Loh memang yang jima statusnya haram. Jima itu udah zina. Coba jima statusnya apa secara fikih? Halal apa haram? Halal kan? Makan hukumnya apa? Halal. Tapi masalahnya melecehkan Ramadan. Itu cara mazhab Imam Malik. Masuk akal apa? Misalnya ngomong ke santriku, Mus, kowe jogeman Mus ngambung wong sing ora mahram. Terus bariku Mustafa, namun nyekel. Ya padha ae padha aja ngambung. Dua bocah santri gijoklek. Artinya ketika kowe jogeman ngambung wong, maknane yo menyentuh yang tidak halal. Ojo kok terus alhamdulillah sing dilarang ngambung tok liyane ora. Lha santri geblek nama hami ngono iku santri geblek. Lha mulane fal ma'ani ausa'u minal ibar. Makna yang kita pahami harusnya lebih luas ketimbang yang ditekstual diredaksikan. Ayo sapa sing iso maknani ulumul Quran ngono. Ngono kok akeh wong aku dadi ahli Quran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Berarti ini ki ulumul Quran. Kayak ngomong tok semeriang tuh. Tapi itu tak jarak. Ben wong roh angel tenan. Dadi wong alim angel tenan. Sing enak ya ngene-ngene iki wis numpang-numpang ngene iki. Makanya ulama itu tidak boleh dikritik saat ngendikane misalnya tidak komprehensif atau tidak komplit atau karena pikirannya tadi fal ma'ani ausa'u minal ibar. Saya mengharamkan kamu nabuhi bojo. Berarti maknane saya mengharamkan kamu mengidai menyakiti bojo. Mulane Quran mengendikan fala taqul lahuma uffin, kowe jogeman muni uffin mbek mbokmu. Hus. Muni hus ora oleh apa menen terlantarno mbokmu. Wong muni hus ora oleh kok malah tau ngirimi mbokmu. Muni hus gak lara, tapi mbokmu ora mbok weseli iku berarti mau lara meh mati. Terus pikiran sementing cara Quran ora oleh nyentak wong tuwa. Gak tau nyentak tapi ora tau nguripi wong tuane. Aduh disentak dikai dhuwit cek urip. Tiba ora disentak tapi ora tau dikai beras, malah mati. Parah ndi? Ya Quran itu sederhana ngendikan ya fala taqul lahum uffi wa la tanharhuma wa qul lahum qaulan
nak sekedar nyentak sing ra mesti mati wae haram, apa meneh gak nukono beras mesti mati, tambah haram. Ngono carane memahami jenenge fal ma'ani ausa'u minal ibar. Paham ya maksud? Ya akeh wong tuane sopane ra karuan, tapi medhite ra karuan. Neraka ya Pak. Tak jamin. Tak percaya goleki ya kan. Untuk so paling gede ku sirik terus macam-macam terus mencakiti orang tua. Disentak ambil ramangan lho roti. Ramangan kan. Sentak itu bari solali tinggal dok TV lali. Nah ramangan kira dok TV lho TV sampai ini. Ramangan itu terus terus. Wong tuamu mbok sentak, bariku dene terus jagung pek tanggane bono lali, tapi nak ramangan. Wah terus. Tapi Quran menghentikan biru walidain kok fala taqul lahumma uffi walatan haruma. Padha Nabi jong pengen aja geman jima bojomu fi nahari Ramadan. Berarti maknane kowe aja geman ngrusak Ramadan dengan merusak apa saja tanpa uzur syarat. Ora iso mending nak jima kan seru, Gus. Nak mangan kan gak seru. Lho dalam status fikih jima hukumnya mubah. Mangan hukumnya mubah. Menjadi berat karena merusak hormati Ramadan tanpa uzur syarat. Akhirnya Imam Malik berpendapat, siapapun yang merusak Ramadan walaupun tidak dengan jima, misalnya dengan makan tanpa uzur syarat, maka sanksinya puasa 2 bulan berturut. Karena jogeman ngelung meriang sidik terus nyate dari loro. Nak gak mangan lembas, ya berarti normal tuh gak mangan lembas, malah aneh tuh nak gak mangan tambah rusuh. Bangunnya ke Hercules tuh gak mangan tambah rusuh, itu aneh-aneh wae. Wong normal kok malah jadi alasan udur. Berapa orang mangan poso? Lemes terus corona. Ya normal tuh orang mangan kok ora. Barang normal kok diingkari. Paham ya, jadi ngaji ku ya angel tenan, tapi sampean kudu eling-eling jawaban Imam Ghazali. Dan Said Muhammad ketika akhir-akhir kalau karangannya ditentang, ya beliau jawabnya diantaranya seperti itu. Terus maksud jawaban itu, kalau antar ulama atau nama fal ma'ani awsa'u minal ibar. Jadi makna yang terkandung dalam kata-kata itu selalu lebih luas ketimbang yang diredaksikan. Jadi misalnya kiai mau ngarap jong, ojo geman jupuk duwe wong. Bariku kodo ki ditangkep HP kok sing kula pendhet. Yo manane ora ngono ki jogeman jupuk duwe wong, jogeman jupuk barange wong sing ora halal. Kebetulan sing diredaksekno ora kok mafhum, sing diharamno dhuwit, maka yang lain halal. Iku yo gendeng ngono ora kudu diobatno nek kudu. Lah bayangno Quran itu seperti itu. Misalnya hanya ngendikan wa antas mau bainal ukhtain. Kaya jogeman kawin kakak mbek adik langsung. Gak iso terus mbok sarai, mbok tafsiri. Maka kalau anak mbek putu halal. Ora ono ngene iku. Wong gendeng. Mun sadar angel to ngaji. Angel tenan. Mane nyanyi kula cek suwi paling ketok iku. Tak enten-enteni nganti sik kok ora ono sing apa. Nyanyi. Ya ora apa-apa kompetisi kan. Paling gugur orang bapak eliminir pun. Wa naza'na akhrajna min kulli ummatin syahidan. Jadi wae kabeh umat itu dihisab, tapi tak syahid mboten kena apa hisab karena kita ora iso bayangno nek Kanjeng Nabi napa dihisab. Ya ngono iku wong roh konteke dhewe-dhewe. Wa syahid ku nabiyuhum. Mergo kewaten Nabi napa ya syahadu alaihi. Nyeksaini sapa Nabi alaihi ing atase umat iki mangkono. Dadi Nabi ora perlu kena hisab, bahkan beliau posisi jadi Fakulna mongko matur ingsun lagu maring kabeh. Hatu burhanakum, hatu nakano sira kabeh burhanakum ing dalil-dalil sira kabeh. Jadi Allah ini fair. Enggak apa-apa kamu syirik, tapi buktikan kalau kesirikan Anda benar. Hatu napa burhanakum alama ing atase perkara kultum kang sik. Fa'altum napa kultum? Kultum napa fa'altum? Kultum kan ucap sira kabeh minal isyraki saking syirik. Sausé dingendikane ngoten fa'alimu annal haqqo lillah. Ya tentu mereka tidak akan bisa jawab fa'alimu mongko ngerti sapa ngake annal haqqo ing satemene hak fil ilahiyati ing dalam sing pantes pangeran namung lillahi kagungane Allah. Mereka tahu annal haqqo napa lillah. La yusyariku ora nyekutoni ing Allah fihi ing dalam sifat hak sapa ahad wong suci.
la yusyarikuhu fihi ahadun fihi fil haq rupane sifat ilahiyah sapa ahadun suci wa dalalan dadi ilang ehobat dadi ilang anhum sangking wong akeh apa ma perkara kang ana sapa wong akeh yaftaruna gawe-gawe sapa wong akeh niki mumpung kula kadung ngomong kula terangno kula suwun iki dirungokno tenan nggih kula contohno cerita-cerita sahabat niki rungokno tenan nggih ketika Sayyidina Ali tukaran mbek Muawiyah bentrok lah, kita darani dua beliau sama-sama orang baik. Setelah itu diselipi orang Khawarij. Kalau Sayyidina Muawiyah masih orang baik, Sayyidina Ali apalagi orang baik sekali. Ketika ada orang-orang Khawarij, ini rungokno tenan nggih. Ngedikan ngenten wong Khawarij, "Ya Ali, kita ini ngikuti saja hukumnya Allah Ta'ala, yaitu Quran." Terus Sayyidina Ali ketika ngeten, kowe nek anut Quran, wong aku mbek Muawiyah wis kadung tukaran, wong tukaran mesti temperamental. Muawiyah kon gawe mediator, kirim delegasi, aku ya kirim delegasi. Piye-piye aku mbek Muawiyah wis kadung tegang nak ketemu marai napa? Marai napa? Tegang. Cobalah Muawiyah kirim delegasi, saya juga kirim delegasi. Terus si Khawarij tadi menentang. Apa itu ada di Quran model mediator, model mediasi. Terus Sayyidina Ali mau ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jika suami istri itu takut perpecahan, maka pihak suami kirim mediator, pihak istri juga kirim mediator. Nah terus Sayyidina Ali terus duka tentang Khawarij tadi, marah besar. Wa amru ummati Muhammad a'zamu min amri rajulin wa imra'atin. Sementara urusan umat besar ini lebih serius, lebih ekstrim ketimbang urusan hanya suami istri. Artinya kalau urusan suami istri saja solusinya butuh mediasi, apalagi dua kelompok besar yang bentrok, maka lebih butuh lagi terhadap mediasi. Iku carane dhisik ulama memahami Quran. Jadi ora kudu tertera secara implisit, eksplisit, tapi mafhum pun bisa. Tapi butuh orang alim untuk memastikan bisa ke sana. Ini waktu gali Imam Syafi'i, rata-rata orang mengatakan nikah sunat apa enggak? Sunat kan? Yakin? Yakin, mergo sunnah Rasul. Bibi Nabi ku nikah. Ketika Sayyidina Imam Syafi'i ditanya, "Faqih fataqulu fi man lam yankih?" Bagaimana pendapat Anda bagi orang yang enggak nikah? Imam Syafi'i tidak apa-apa. Tapi Nabi kan ngendikan, nikah itu min sunnati, faman rohibaan sunnati falisa minni. Ya rohibah nak gedeng, nak sekedar gak nikah mergo ora payu macam-macam ya ora apa-apa. Terus Imam Syafi'i ditanya, "Fa'ina dzalika min qauli ta'ala?" Jadi kowe terkenal alim Quran. Jadi Qurane piye? Nak ora nikah ora apa-apa. Imam Syafi'i jawab enak, dene wong alim. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan. Wa huwa Yahya bin Zakaria wa qala wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Enak jawab. Allah nyeritakno kawula sing saleh yaiku Nabi Yahya, dan di antara sifatnya Nabi Yahya adalah wahasuron, dia tidak nikah. Umpama nikahku kriminal berarti Yahya gak saleh, perkara ora nikah. Iku pinter Imam. Jadi dia endek saja. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa qala wahasuron. Manane hasur itu menjauhi perempuan tidak nikah. Ternyata tetap saleh padahal Nabi Yahya ndak nikah. Nah itu jadi ulumul Quran. Maksudnya itu telamanya ulumul Quran. Semua yang didhawuhna Allah Ta'ala itu menjadi patokan hukum. Masyhur itu. Jadi itu kalau antar orang alim tahu. Ya itu kan sama dengan Imam Syafi'i ketika ditanya orang bepergian terus kemudian tidak mendapatkan air. Caranya tayamum gimana? Dia harus mencari air sekuat tenaga. Apa dalilnya kalau dia harus mencari air baru boleh tayamum? Imam Syafi'i maca falam tajidu ma'an fatayammamu shaitan thayyiba. Kamu tidak menemukan air. Nak urung goleki jenenge gak ro. Jenenge ra menemukan berarti bar goleki. Itu enak saja. Jadi dia ngendikane sederhana. La yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Orang yang enggak pernah mencari maka enggak boleh dikatakan tidak menemukan. Wa inna ma yuqalu lam ya'rif. Kalau belum mencari namanya enggak tahu. Padahal Quran dawuh falam tajidu ma'an, kamu tidak menemukan air. Namanya tidak menemukan berarti mencari dulu, kemudian menyimpulkan tidak menemukan. Kalau belum mencari namanya tidak tahu. Tapi bukan tidak
menemukan. Nah berhubung tidak menemukan, maka Imam Syafi'i mengatakan kamu harus mencari-cari dulu. Setelah tidak menemukan baru boleh tayamum. Itu jenenge napa? Fiqhul Quran. Jadi maknane Quran itu ruwete atas ngoten niku. Saiki poe enak wae wong. Ada Qurannya enggak, ada hadisnya ndak. Khawarij tenan. Mergo Khawarij Sayyidina Ali mantune Nabi Ali ngono iso takoki. Kok ana mediatoran Qur'ane pundi? Ternyata Sayyidina Ali mau maca wa in khiftum shiqaqa bainihima fabasu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahlihi. Terus niki sing terakhir kalau cerita Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku dia nabung nggih, duwe emas nggih duwe iki kathah. Tapi barang badhe kabundut kondo dengan anak-anake. Cung tabunganku mbok yo kena ora yo kena. Sementing aku dongakno saleh. Terus ditanya, memangnya kenapa kalau engkau soleh ya Abi? Aku nak soleh, itu anakku sampai diurusi pangeran. Jadi ada mau ayat, apa jenenge? Wa amal jidaru fakana wa maini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Mulane nabung dua anak yo oleh. Mergo Nabi Khidir ben Nabi Musa niku kan lewat di satu kampung, wong e medhit-medhit. Dijaluki ngombe ora oleh, padahal Nabi Khidir ben Nabi Musa kehausan. Bareng badhe keluar dari kampung itu ada tembok mau roboh. Fawajada fiha jidara yuridu ayyang qadda faqom. Ben Nabi Khidir ditoto. Dan Nabi Musa itu rontok mangkel. Wong kampung wedhet temboke rusak mbok toto, barno ora wis. Mulane dendam ya oleh Nabi Musa ku ya oleh. Dadi wong gremeng ku ya oleh Nabi Musa ya nate napa? Gremeng. Ya oleh gremeng dibang dadi udun atau napa? Gremeng. Akhirnya walhasil ditoto apik malih supaya gak rubuh. Suatu saat Nabi Khidir terangno. Tembok iku ning isor iku ana tabungan wae wong saleh sing dipersiapno nggo anake. Iku ana batangan emas sing disiapno bapake kanggo pendidikane anake. Nak temboke rubuh, masih menyembul kok dikuasai wong dolim-dolim. Disebut wa amal jidaru fakana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahum. Kena ya. Global ini mati. Terus niki apa kersane jenengan seneng ke sing sok tawakal lah. Anak itu tabung. Kowe ora usah sok suci. Wis mbok kok pangeran. Padu males kerja wae. Dhisik wong saleh-saleh biasa nabungno anak. Buktine tiyang saleh sing nabungno anak diurusi Nabi Khidir. Umpama iku disalahno pangeran, salah ora tawakal, ilang ra wis. Nyatane diurusi Nabi sinten? Mergo ngregani wa kana abuhuma sholihah. Mergo bapake artinya mafhumnya apa? Orang soleh yang menabung demi anak itu tidak menghalangi sifat kesalehan. Paham ya? Paham ya? Tapi itu terus berlebihan, tapi ya nabung. Cukup blas mati blas dadah gitu. Malah kene kon gak ada utang apa-apa ngubungi anak, gak mari sih malah utangnya dibebano. Anak aneh-aneh. Jadi artinya maknane Quran itu macam-macam, termasuk istidlalati yang sepasing nabung kangge anak iku oleh. Mergo dalile wa kana fil madinati napa niku wa amal jidaru fa kana lil gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul. Mereka ditabungkan orang tuanya. Terus wa kana abuhuma sholih. Bapak ibu saleh. Faro darab buka aja bluho asyuddahuma wa istakhrija kanzahuma. Allah menginginkan tabungan bapaknya yang soleh ini sampai kepada anak. Nah, umpama nabung gua anak iku satu hal yang kriminal, tentu bapaknya tidak disifati soleh. Sama, umpama nggak kawin iku adalah kriminal, maka Nabi Yahya nggak disifati orang soleh karena dia tidak kawin. Nanti Imam Syafi'i berfatwa kawin itu sunnah Rasul bagi yang ingin dan mampu. Tapi bagi yang nggak ingin, ya ora usah kawin. Tapi nak payu kawin. Tapi walhasil
Meskipun Nabi ngendikan faman rohibaan sunnati, nah nanti gedeng itu laisa minni. Tapi kalau tidak kawin karena ada gedeng, perkara ayu macam-macam, macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i ketika ditanya, aina dari kami kita bilang bahwa orang nggak kawin itu tidak kriminal itu Qurannya apa? Dia menjawab sama dulu tentang kitab Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa qala innahu hasun. Allah menyebut hamba yang soleh dan mensifati hamba itu hasuron. Mana hasuron tidak menikah. Nabi yang nggak menikah kan Nabi Yahya. Toh tetap Nabi tetap soleh. Padahal tidak sinten nikah. Termasuk Nabi Isa. Nah itu juga diantara aturan makna di Quran ada fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Sing diceritakan Nabi Yahya, Nabi Isa, tapi kita bisa memafhum kemana-mana. Ya lagi-lagi nemu fal ma'ani awsa'u napa minal ibarat. Bahwa makna itu pasti lebih luas ketimbang teks atau lafaz sing tertera. Walam inna qaruna kana